Hello at welcome back to my channel. So for this video, I will be teaching you how to play Tao by Sampaguita on your ukulele. So requested song po ito ni Mr. Ahmad Mani. Okay? So salamat sa pag-request na kanta. So first grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So, una tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So, first na chord ay D, then G, E minor, then balik sa D. So, ito yung unang chord progression na ginamit sa kanta. Then, second is B minor, G, E minor, A, then D, then balik sa B minor, G, E minor, A, then A augmented 7. Okay. Then sa verse, ang strumming pattern ay pwede lang ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, up, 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 down.
ang Kantang Tao by Sampaguita. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.